Jara tumi ebar diya daro je tomar Ramatte di helo sumutto, nang jattun base gotto nei, punyo guri do. Ekko guri jara punyo guri dibar, sil lonei, dan gurinei, sutto suri punyo guri do. Erpore dhormo hoda hobar suni ari par, bego age Tothagoto Arahat Sammok Sambuddho, tar prosar guriye dhormo, banji peleje songore tuli bondona janangor, Buddhore lagan no pei, jare lagot peinei ja hoda sunnei, tumi ami dhormore janibar, bujibar, palibar chesta guri. Amar bekkunor porom pujjo Bono Bhantereyo idot tuli bondona janangor. Ar tomar aje committee-ot punno dukko sundor songho prodhan, sotej Subho Bhantere bondona janangor. Jyotisar Mahasthobir, Suman Mahasthobir sumotto nana hiyottun ekku iye punno khetro bhikkhu songho, tara proti mottim ashirbad, kritoggota, ar tumi ghor manuj ekku sojon adome parile milinei jara gotto nei punyo guri dor, sil lonei, dan gurinei, sutro sunei, ja ja punyo oye, tara bari tara ja punyo gocchon, bek punyani milinei dugot tole sukhi odok, obabot tole obab puron ok, sugot tole suk nibarok, ei punyani bekkunor ek porom suk nirban obo, ei bor magi degong. Iyot tumi tara ekku bekkune hobor pode, tomar hiyor ma, hiyor jedenga, hiyor pijenga, hiyor boranga, hiyor purona. Te ek sapta agedi elo, se bidire muri jeyegoi. Ekku ami sochorachor hi hoi, hi guri porichoi di? Ei Changma ijebe ekku porichoi di ai, purona ma, jedenga, pijenga porichoi di. Mane mor hoi di ai, amar hoi di ai. Te prokrito pokke hi amar ni? Te ei hodok hoye mo po, mo ji, mo nadin, mo jami no hone. Ar mor ole ar tomare hette pele gelo. Ar tumi jodi tomar jodi sottikar jodi ma oi thadi oi, purona oi thadi, pijenga oi thadi oi, ar tara hette puri pele lago. E? Siyen olode bazarot gele jemon nanan mane lab pai do. Jedok bel alai, jedok bel degoi, se manuj bek jabon te jabon. Ei je idu jidukko manuj oyon, bele sini gotte pare? No teba. Bado heba, je jabon te ada duri hitte diyo. Te bele sini teba kede hungu? Mul goro manuj. Thik sebabe ami tumi bekkun muri jabo. Te judiyo hoi attiyo, omuk somuk judiyo hoi, asole attiyo noi, geti noi. Bana oi bazarot jodi lab pabi oi, ei jemon onusthan lab pabi yo, ei sebabe lab pabi one porichoy di di guri di. Mo ma, mo bap, mo pijenga. Kintu prokrito ajol geti oyede kormobu. Ajol bondhu oyede kormobu. Ei sotte Buddho hoide kormobu dol guribatte hoide. Kintu Buddhore do lab no pei. 2500 bojor age Buddho porinirban jeyegoi. Te lab peye hare? Pujjo Bono Bhante. Jibe ei dhormogan dole dale jani janai, buji bajai, mani manai, pale palai, ta jibon sugomoy gocche, sarthok gocche. Te amare tomare norome, gorome, hoto mane hoye, hi hoye? Dan goro, sil palo, oggi no goccho, ohongkar no goccho, manjore hodi no goccho. Aro hi hoye hi? Din din ujonni udibar aro chesta goro. Undi ujonni monan dangor gurinei, jemon hingse gurinei noi, lub gurinei noi, oggen gurinei noi, ohongkar gurinei noi. Monan dangor guri hiloi punyo loi dangor guri paro. Ette mui tomar proti hojoli ragem olode, pujjo Bono Bhante, judiyo tomar goro manuj, hintu sej porjonto je ama goro manuj oye, ami ta loge eloge o. Te ami ta loge elong, roiye, theye, gucche, dhormogan janibar, bujibar, palibar dole dale ju oye. Te tomar ekkan ju oye subide olode hi, tomar giti ijebe, attiyo ijebe, tumi ekkan Changma hodai nagajok guri parode hi, hinang Bono Bhante dokke. Te ekku Bono Bhante attiyo nei, Tumi jodi gom ham guri paro, sil pale paro, punyo guri paro, haro onyo no goro, haro hoti no goro, ei sekke attiyo porijon dede ekka gom lagibo de ai. Opor dige tumi jodi mot hei tho, hingse hingsi, resaresi, maramari guri thago, holujje guri thago, tare te thogar, tare te biyodot pelar, tare te dugot pelar, se guri thale tumi prokrito Bonobhante attiyo oi patto na. Prokrito attiyo oi parede hokke, jodi haro hingse no goro, haro onyo no goro, sil jodi dole palo, jodi hammo, gom hamodi, gom sindele jodi hammo, gom sindele jodi dangor oi paro, ei sekke tumi prokrito attiyo oi pariba. Haje prokrito Buddhor attiyo, Bonobhante attiyo obar chesta guribe de, de. Jeddur pare hammo obar chesta goccho, alsi no oiyo, ja pare unnoti guribar chesta goro. Karon hebatte, ei puribatte, dan dhormo guribatte, sikitse seba guribatte, posa puribatte, habor subor guribatte, prottekti khetre je ta pore, no thole hissu guri no pare. Ami je ecche, ehene elonge edurottun barana no jito. Jekka than, porichoy, Bonobhante geti mane amar geti. Ekko tumi jodi unnoti guri parode oi, tumi jodi dole thagode oi, suge thagode oi, punyo gorode oi, bile haror onyo no goro, haror hoti no goro, sekke amar ekka Chakma de nak ojol oi diye, nak dangor oi diye. Te se subade ei sekke amaru ette ekkena hosto oleyo ebar mone hobo de ai. Te obo dige tumi jodi maramari guri thago, holujje guri thago, bebarani guri thago, sil no palo, dan no goro, Buddhore bicche no jor, dhormore bicche no jor, bhantegun bicche no jor, ebo gogi guri thago, omuk somuk de, bodi bodi habon de, en de, ten de, hoi thago, je ekdin ekdin je ama hanot poribo. Te sekke ebar mone no hobo de. Te jate dole thei paro, otito punyo dara manuj eccho, manuj ecche, otito punyo dara Bonobhante dokke Mahapurush tomar geti, Bonobhante dokke Mahapurush ami tumi lab pei. Je Mahapurushে ei dhormo nije jani jani buji baji pale pale, ta jibon sugomoy sarthok buji raja dokke hade jeyo. Ami tumi jodi sekke mani pari, pale pari di oi, se lubore hingsere oggenore jodi domon guri pari di oi, tale ami tumiyo e hale no ole, o hale, o hale no ole, aro por hale sekke ekdin amiyo ebong gotte jao. Te balte tomar geti, ma, hiyor pijenga, hiyor jedenga, hiyor puronga, hiyor mami, hiyor jede, hiyor hakki. Te baji thago ja punyo gocche, ecche dino, ei bidai dinot tumi attiyo swajon samottun ja kichu dan guri dila. Sil lonei buddho dan, dan, somodan, pegoda, pegoda, pibidok dan gurinei, ar pindo dan gurinei, te dhoro je bhat haiba, eni gurinei ja ja punyo olo, sil lonei tomar je punyo olo, te dhormo desonei ja punyo olo, sut sunei ja punyo olo, ek punyone milinei bana te noi, hono geti jodi sedokke dugot puri thande oi, tomar gocche punyo bak pebar jagat thande oi, tara se punyo peinei dugot thele sugi odok, obab thele obab puron ok, sugot thele tara suk dini parok, ar tara ei punyo loi ekdin nirban jebaro ham guri paron. Ei hetu utponno ok, ar tumi jara gottone punyo goror, jara oneke mone mone ene paron, ei thei no paron, aro jibon abot bibot paro jara rog bedi duk dorot thele, sini hade je bekkun nirapode niroge suge santi thei paro. Ei loge loge tumi hammo oi paro, hammo oinei ayonuti guri paro, ayonuti gurinei dan sil bhabona gurinei, haro onye no gurinei, haro hoti no gurinei, monan odol dangor gurinei jate ba hijjona hadi paro, ebabe ihokal suk ok, porokal suk ok, ei punyo lagile bekkune porom suk nirbanor odhikari oi paro, ebong tomar gocche punyo bhag gurinei pittimir bek poran bola sugi odok, mukto odok gurinei purun guri dilo.